Amangboru na burju. Gabe. Sititi ma jompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia parbue pir na hupasahat hami. Tuhanta na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Boti ma hami hupasahat hami marhite Tuhan. Mauliate ma di hamu hulahula nami raja i Pakpahan. Pininta ni ulaonta di las ni rohanta di ombas on. Di ma di naung sigop anak dohot boru ni huria i manjalo pasu-pasu pardongan saripeon sian bagas joro ni Tuhanta i. Laos di ombas on ma nian na hupasahat na gok tu hamu hulahula i raja Pakpahan. Las roha nami na manjangkon haroromu. Di huta i angka nantulang nami huti-hutianna. Hubereng hami ma disi on parbue pir. Asa hata ni natuatua i ma tong dohonon nami, bagot ma na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas hami raja ni pargellengmuna manjalo. Marlipat ganda ma angka na uli di hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu. Raja nami raja bolon, paima so tauduti ulaonta. Ala naung dope tong jok hami maung-maung ni na mora i. Marmula-mula ma raja i. Gabe ma jala horas. Las roha nami, asa hupatariashon hami las roha nami di naung ojak, i ma parsaripeon ni boru nami dohot hela nami. Amangboru na burju. Gabe. Anggiat ma marhite ulaonta sadari on, martamba-tamba ma angka silas ni roha. Pajumpang padapot ma di hamu amangboru angka silas ni roha. Gabe. Dipasu-pasu Tuhanta ma angka na niula ni tanganmuna. Dipasaut ma angka na sinangkapan ni rohamuna. Asa dohonon nami ma songon hata ni situa-tua. Jongjong di uluan, manatap-natap ma tu huta Pakpahan. Dapot ma antong angka na niluluanmuna. Jumpa ma na jinalahan. Emma tutu. Asa horas di hadang-hadangan, hadang-hadangan ni siboru Toba. Asi ma roha ni Tuhanta. Dipasahat ma antong tua dohot las ni roha. Emma. Antong amang pande nami. Andorang so hupangido hami angka gondang na naeng sitongtonan nami. Parjolo ma jo amang alu-aluhon tu Amanta Debata, sitompa langit dohot tano, ro di na saisina. Alu-aluhon ma muse amang tu Tuhanta Jesus, Anak ni Debata sasada i, na paluahon hita jolma sian dosa dohot hamatean marhite mudarna na badia i. Alu-aluhon ma muse amang tu Tondi Porbadia, na ruar sian Ama i dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Tondi pangajari, tondi pandaoni di angka na marsak roha i, na pajongjong huria angka na badia i. Gabe ma jala horas amang pande nami na malo. On pe amang pande nami. Didok natuatua, marmula do na uli, marmula do na denggan. Asa Cianjur mula-mula, Cianjur mula tompa. Parmulaan ni ruma gorga, parmulaan ni ruma ijuk, parmulaan ni jolma na marroha, parmulaan ni jolma na marbisuk. Baen damang ma jo amang gondang mula-mula i, asa marmula gabe marmula horas hami, laos padomu damang ma tu gondang somba i, asa tangkas husomba hami Amanta Debata, na manggomgomi hita di ulaonta sadari on, anggiat gabe jala horas hita pininta di ulaonta sadari on. Mauliate ma pande nami, on pe amang. Baen damang ma jo gondang liat-liat i. Baen ma gondang sampur marmeme i. Asa liat gabe, liat horas. Asa tangkas humemehon hami angka na uli angka na denggan i.